il y a bien longtemps, à Yokohama. Nous sommes à la fin du 19e siècle. À cette époque, Yokohama était la ville la plus internationale du Japon. Aujourd'hui, de nombreuses cultures s'y croisent. C'est le meilleur endroit pour y découvrir quelque chose de nouveau. Dans cette petite boulangerie commence l'histoire de deux êtres et d'un grain de blé. Excusez-moi, monsieur. どうしてちゃんと作らないの？これ、パンがないってる。うちの平成さんの弟子がリヨンでパンやろね。うん。ボランジェリー鈴木。私で5代目。で、ご先祖さんが働いていたうちを見に来たってわけ。Son but est de retrouver la toute première recette de pain du Japon. Elle l'aide à trouver la recette, mais ce n'est pas une mince affaire. パンが泣いてるってどういう意味なんだよ。説明するの難しい。じゃあここでパンを作っていい？これでいいのか。よっしゃ。よっしゃ。私のパンを食べたら分かるよ。Une brise légère vient doucement faire ondoyer les épis. Shō麦は人類最初の作物であり、遠い昔から人々の命を支え、大地の恵みと呼ばれていました。発酵させたパンは古代エジプトで初めて作られ、日本ではここ横浜で、ちょっと止めてくれる？もう一度初めから。小麦は人類最初の作物であり。Qui est cette dame? Je vous le dirai après. « それが笑ってるパン。美味しくて驚いたでしょ？少しあんた楽しそうにパン作るな。ねえ、人生を楽しんでる？パン作りは楽しい？楽しい？
パン作りは仕事だぞ。その考えだからあなたのパンが泣いてるの。ねえちょっと出ない？スーパー。この風気持ちいいでしょ？パン作りの話をしに来たんじゃないのか。それ気持ちいいとか美味しいとかは理屈じゃないの。パンを作るんだって一緒。一つ一つの感覚を大切にしなきゃ。Don't think, feel。それがフランス流ってやつか。ブルース・リーのセリフだから。あちょっと待って。それねえ二人で一緒にパンを作らない？ Ne réfléchis pas, vis les choses. Le toucher, la chaleur, le parfum, le frémissement, c'est ainsi que le blé s'adresse à nous.もう泣いてない。でもまだ笑顔じゃないかな。メルシーメルシー。笑顔のパンか。あじゃあおじいさんは私のパンには足りないものがあるって。私パン作りは誰にも負けないんだけどな。あ、すいません。リーさん、すいません。今ちょっとレシピが。Vous reconnaissez cette dame? C'est l'amie d'enfance d'Erico. 小谷です。大学で食文化史を研究しています。マナです。どうも。で、なんでうちに？はい。大学や博物館できる限り探してみたんですけど、えりこさんの探しているレシピは見つからなくて、ただ偶然美食家で知られる作家の随筆にこれです。先代の日記帳には最初から最後までパンの作り方しか書いてありませんでしたよ。これうちのことか？はい。本田パン2代目の言葉です。これを読んで、もしかしたらこちらに。ある。ひいじいさんの日記帳あるぞ。こっちだ。運よく横浜の空襲でも役なかったんだ。レピシレピシ。 Non, c'est pas ça, ma puce. On dit recette.
Un grain de blé est un miracle qui en appelle un autre. Les miracles existent grâce aux petits anges. Super. これじいさんに見せてやるでいい。こんなにたくさんのレシピが。待って。やっぱりQu'est-ce qu'il y a? これパン作りの失敗の記録です。全部。レシピと呼べるのは最後のページだっけ。ごく普通のパンのレシピです。お餅。Le jour se lève après une longue nuit. Le printemps succède toujours aux hivers, même les plus rudes. Un grain de blé installe ses racines dans la terre, il nourrit des populations entières et construit nos lendemains. « この辺りはひいじいさんが小麦を作った場所なんだ。今では横浜のあちこちに小麦畑があるが、今の私の気持ちみたい。それはよかった。この畑は芽が出るのを待っている。来年には大きな収穫があるぞ。あのレシピに意味なんてなかった。あれだけの記録をつけるのにどれだけ時間がかかったんだろうな。だが遠回りしたからこそ出来上がったパンは笑っていたはず。おじいさんの言いたかったこと分かった気がする。俺は自分のパンを作るつもりだ。もう一度何年かかるかわからんが、あんたどうする？Un épi de blé peut devenir un champ et nourrir des populations entières à lui tout seul.
Tout est bien qui finit bien, dit-on. J'espère que cette histoire connaîtra aussi une fin heureuse. 温泉おはようございます。いらっしゃいませ。 Deux destins qui se rencontrent. Une boulangerie qui renaît à la vie. Vous vous souvenez? Je vous ai dit qu'à Yokohama, il se passait toujours quelque chose de nouveau. À l'époque où je leur ai appris la boulangerie, mais aussi aujourd'hui et demain. Ah, j'ai oublié de vous dire. 温泉おはようございます。いらっしゃいませ。おはようございます L'histoire d'Eriko n'est pas finie. Elle continue encore. Ici, à Yokohama.